Kaneimei episode swna sei meic guayna le twna chamchulou ni bammei hei emotional twmei luan khou katina ai pari raclou ni tuang e. Emotional tw bammei hei meic lung thu le twna relate swmei tuang, aniu lung taluatmei tuang lungning luan hei, heikumhmei hei emotional twna meic rammei rui ni sana na bam e. Kana emotional swmei zaat guay hei ai kum zauc tiki daic thau rey kanmei, Europemei kummei, Western countries, Europemei country nunc guay hei tina kaniw lung mpeyna niamhmei, lung niamhmei nai. Kana emotional swmei tuang opposite hei lung niamhmei le lung niamhmei hei ku the. Na emotional swmei hei ruina lung niamhmei kanei tuang opposite dat ta dat puni. Kana aniu hei emotional sw cho sw mak cho twmei nang thay ni tui the. Athiak nang thiak hei, lang khou, ganv khat rui nang talat sa rap pui ganv khou aniu lung thiak hei, ram khat lungpuam thau e tei luai luaina gam gam thau ta rap e tui the. Emotional sw tin themei thay ning de. Lungpuam hei lungpuam ni hak pilat ganv khat rui sa sini, nang kumna sa bam tuang mi lat tei bizaeng rui nang kum sa bam tuang, kum tina kum bam tuang, kum samei thu gay mak ding e, kummei luan sw ni tuang ding e, nang sa bammei tei chum dina gay dina twna nui rip ripna gay mak pilat lungpuam nuh pilat sa ti sini, assertive thu sw khang, hei thu hei ti dui, nang sa bammei tei thu hei e twna nui rip ripna sa nuhmei lat ta tei, ganv khat rui lat sa rap ka hei, twmei swna kum sa bam hei twna lungpuamna gam gam phing phing phingmei za tei nang sw the tui the. Emotional sw tin the nang twmei thay nin the, number one. Kaneimei khou emotional swmei lulung hei kalang khut, bau ngat, tu turap ramei za guay tini emotional sw tin the. Ram khat lat kaphian tha rap khou nkhat ruina e nang sa bammei tei tina guang tang changmei, hei di hei di sa e kum nuh the, ai ta the, am sa thau the sa ti thau, emotional sw tin the twmei aniu thay nin the. Ram khat sw rap bau ngat, ram khat sw rap kalang khut, hei guay hei emotional sw tina the twmei aniu thay nin the. Kathumhmei khou ruina kap dat ni, kap dat tini, kap nuang kap ni tw rui, nkhat rui kap bammei how rap tei, alung khou khamlou ngam mana arana amikdui luang kei thau rammei tuang, mei khou sw de the sa ti tu hei ni emotional sw dat tin the twmei aniu thay nin the. Meic rammei kap bammei thei kai khou ta pu rammei tei nungaimei kai khou tuang kai khou ta bam pu rammei tei even video rui sin zauc lana mang kha pari king kei lana, zianlung simei tuang pari guan pat lana, meic rammei kap bammei lun how rap khou tei meic rana sin za video zaucna kamikdui kaimei kummei rammei ti, lairik pana lungsimei lairik pa ti meic rana lairik pana kapna kahik thau rammei kummei guay hei emotional sw tin the twmei aniu thaylou nin the. Khou ruina zian dat puni, galau ta how pu zian luai luaina khou kabit kabiang khou kabitlou ram nimei tuang khou, pam chit chitlou ram nimei tuang khou sw bammei kummei guay hei, hei ni emotional sw tina the twmei mi guay khou nai bam the sa tei aniu thaylou nin the. Khat ruina lung gay thau dat tini, anxious, anxiety aniu khou hei ram khat luan luan kabu tup tup tuna, ram khat khou mut sut kandi luai nungna kum thau rammei tuang, meibu hei parut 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 sau thau rammei nai dat the tei hei tini emotional sw tin the. Ram pang ping ping, ram khat sw thau ram tei luan luan luanna ram guayna hei luai nungc ni kum thau rammei tuang, wakhan zat kummei panmei hei ni emotional sw tina the twmei aniu thay khang the twmei hei ai salou rey nimei the. Kumna mi emotional swmei guay hei daic thau makmei jati nunc khou nai gay the. Africamei ai duakmei nunc guay, Africa khou bammei nunc guay ni, meic mumei nunc guay ni mei sw tanmei the. Ai duakmei nunc guay kaniw thiak zauc rap ganv khou ni, ram khat sw rap tu ti kalung puam ping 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 thau, ram khat sw dat rap ti kalang khut khut khut, ram khat tuang tu ta nimei tuang nai ni kham ngam mana pang tu tu gut khang sw, rammei ti kakhangna selfish swna ram khat sw rap ti git ditna meic rammei lam khou ai la rey khang tu kummei, hei kummei tuang za khelian za guay hei nai tho. Amna aniu ru Zeliangrongmei za Ruangmei za ni zauc tiki, aniu ni daic thau makmei asanmei aniu ha nai sa ra ram tuang e, thingkari tuangmei zuk di hei aniu ha, thingkari tuangloumei sin di hei aniu ha. Na thingkari tuangmei sa bammei tau khou tu ai zauc tiki thingkari nam nam guay gay thu thu tuang dam khe. Na thingkari tuang zat di bammei ganv khou hei tumbo tu tiki mei le twna tat chammei aniu tuang kheiliak kan se nai tho. Nai sa tau ram tu mi ganv khou tei, Aniu hei dui si lou, lou katup thei ni mi ganv khou ta. Tau tu lau nunc guay, kabaanc khou rey ku naina twmei ti mak khe tiki. Mi ganv khou ti tu, mi baanc nam mumei rey ku han, han bam tuang nina, dilou tei mana. Gandai nunc ga se brush sw thay mana kahu ni dia ri bam tuang ni aniu. Tau ruina mi ganv khou tei nu ni gay chui e tu tu. Lau ni gandau ni ni kanu gaymei sin. Hei khou nit ganv khang za tini thay mak ge tiki tu ni. Dia ri mi nu tei khou zay kai kai, zay ngang ngang khou na mi nu kuang phou kai heng. Zay lian ma rau khou, u kai rau khou, kum pana ma ni lek tina miang hei kanei mi hei ken. Ai ni se lek phui ngam mana, khung karau khou kaina tei dat rau den tei mu lou ngam. Khung karau hei khat ti sau de mana riku pui cha guan ngam. Hei khou, aniu lungc tawlou de, ai tingkum ringu de, ai lungc tawlou de na. Ai kummei, sei king bammei guay ni gay tu. Mei kummei tei lungc tawlou ngam khang di na. Aniu ni mei kumna dai thaumei ram daw thau e, tingkum chui tamru lungc gana di, aniu kata dik dik patmei ha. Lairik hei patmei, meic rammei chaeng lungc patmei, syan sin tawmei, gari thau tawmei ha. Tingkum tamru lungc khou di na aniu na, kalai hiau hiau patmei ha. Kum timei thu, aniu za ni gay tho, emotional sw the aniu za. Gay tho, aniu hei, almost 90%, 90 plus percent emotional sw tuang the aniu za ni. Mei khou emotional sw khou tabui cho bera hei twna sa tiki, emotional sw pi ganv khou hei logic mei tuang brain hei apply sw ngam mak tuang si. Mei emotional tei kauh lang pi ganv khou brain hei exercise sw ngammei na. Kum tina, hei si cho, hei gay cho, kumna sw ni tuang cho, sw lak ni tuang cho mei tei kakhan dat nang mak khe na. Emotional sw pi ganv khou. Kum tina, emotional sw thau pi ganv khou, lungpu um thau pi ganv khou tei, logic maan puni, logic maan pi ganv khou decision lana gay the. Ai lungpum pi ganv khou rui, sei tang, ai kamei sw dam. Rammei ti, nang akai khou gut da thu, ai nang kai khou gut da lak khe, tu din chu zana, lat twmei guay tei lungpum thau pi ding khou sama lou ngam pi ganv khou. Thei thu lunghamh mak da ra. Suai di khe. Ai sa rang tu ni. Tara regret rui ra padik na aniu hei lung bam tuang the. Kaneimei khou mei emotional hei swmei hei aniu control sw ngam mak ra pi ganv khou. Aniu ta overwhelm swna, aniu rana lungpuamna abai adap ni thau. Hau ruina, pangkap kap rammei tei lung gay lang nimei tuang si, charin pi lungc ram gay gay twna, mei bu padup padana sw bammei kummei. Meic rana tuang, ti hei aniu control sw ngam makna bammei tei ruina, mei tuang katuakmei ryanramei, meic rana ta raymei tuang ni, mpeyna aniu khou hei nai the. Kumna, mei khou tei kum sw pi ganv khou, mei pum khou ni, kata chamei ti talan dui sung thau pi ganv nai si. Emotional hei kauh lang lang gu pi ganv khou. Mei lung thu hei, mei bui hu prut prut tuk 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 na sau. Hau ruina mei ngeng hei, chest tight swna sai mei rammei ra, mei zay chit chitna mei ngeng hei. Su kum ram kum twna su, mei pi ba, mei pi su twna, kum si sw thau tuang de. Emotional hei sw kauh lang lang pi ganv khou ni. Kumna mei kummei lu lung tei ruina, sw thau pi ganv khou, aniu kha le kha ka khou hei, aniu alam da gay mak khe aniu ha. Misunderstanding azuh aniu khou create swlou thina. Mei tei thei tu lunghamh makmei sina, aniu khou kum pat pi tuang ni. Kumna mi ku kum thau di thu sei ai tina suggest lou ni, mei rammei ruina practice sw bammei hei. Mi kumna emotional sw thau the sai the thu. Mata khat pause sw tu thu. Ding khat tu thu, kham khat tu thu. Nang lungpuam thau the sai tei lat sa ta thu. Lungpuam thau ra phing thau ra gam gam thau ra pi ganv khou tei lat sa mana tei rei the. Kum tina chu kei da khang chance phang e. Ki lungpuam na gam gam phing phing thau tei lat parap tu rau kan tha. Hiu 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 tu thau rau. Kum mei ban pak khang tu thau rau. Kum thau rau tuang the. Kazaeng kha rei take pause. Mata khat kham khat khat rau tu thu. Kummei tei han kei da khang chalai tu thu. Deep breathing. Thu seng lau tu thu. Twna, twna thu seng kum lau tu thu. Mei ganv khou tei. Kumna mei rammei ta, mei rammei lat tei, kummei lat sa tuang cho twmei tei, king khang matatna, nkhat lat ta tei, zaeng chu zaengna king khang, karam khang, nkhat lat ta tei. Kumna twna, sa pat mak khou, meic rana kakhan han dat, kakhan han dat twmei tei practice sw khang. Kumna cha mak guang e tu thei, nang rui lwmnuhmei khat khou, phone khou ni ram di ram khat khou ni tana. Kummei tuang sw makmei ni kum khou tu, nang bila sa ni bo krom bo twmei tei. Nang khat khou sau, nang rui lwmnuhmei mei khou tei. Alam mo tu tuang ni. Mei khou Emotion hei tabui bui bam si aniu suppress sw ngam mak ge. Kamei ki thu manage sw. Kazaeng thu meic lung thu naina, heart naina khou sow bam timei thu 100% thu suppress sw ngam mak ge. Nai bam bam de emotion na. Kamei ki thu we have to manage them wisely. Mi tuang emotion guay tei lungpuam thau pui ganv khou, kap ni thau pui ganv khou, kalang khut khut ni thau pui ganv khou, rammei kati, zian kaganv ri ra gut pui ganv khou, mei guay hei, aniu manage, we need to manage them wisely. Mi za guay tei sw thau pui ganv khou. Mei ku sw nimei hei, meic rammei ruina emotional intelligence twmei puat nai. Mei emotional intelligence ti kau chang thi mana e, mi sw bammei guay hei tu tu, meic rammei rui chak bammei. Hei ku tabui cho tiki number one khou self awareness. Aniu khou mak tina na. Mei mak bam ku kum tina emotional intelligence ti tira thui kau ku khang kina. Emotional intelligence hei thui kau ku tei self aware sw puni pla. Emotional intelligence tei kau ku tei thei aniu rana lam aniu thei gay pat ni tu tu. Ai hei akhou tabui tuang emotion nai bo. Atuang pumtan tabui, akhou suanmei tabui twna samei guay tei thay pat ni. Kummei tui thei, aniu lungpuamna bammei, ram khatna bammei guay tei ni kumna aniu rana kum manage sw khang chala pat puni thu tu. Self regulation sw ngam khang. Arana tuang emotion hei control sw ngam khang. Mei khou sw the, sw ngam pat the sai di tu. Emotional intelligence tei kawmei twna the. Mathangc khou ruina, nang rana ta motivate sw ngam khang, nang rana ta katiu thay khang. Ram khat fail sw ra, ram khat guang tang mak ra. Ai ningmei ram khat guang tang mak ra, twpui ganv khou tei, tau fail sw bam si, ai sw ta ti ngam kan de. Tw ngammei tuang, sw ta ho, twna samei tuang kummei. Mi hei atuang panty khou ni ai katina ariuloumei nai. Lungcbung zaeng khou, PACE twna kawmei NGO taanc thau rey pui ganv khou hei. Ata meic kaidau ruina sai. Kaikhunmei guay rui kahak sa tuang the. Aza nang tuang hei nuh tuang the bo. Muang rau hui lang tin de, ram sw nuh mak ge twna. Kaikhunmei guay ni kum tin cho nang ta mei mpeyna sa bam the, uai bam nai ai twmei lat rana sana ai sai. Meic rammei bu ku bammei ganv khou NGO kumna siam mak ni cho, siam nuh mak ni cho. Karam di pat puni ne twna. Kaniw rui ata katiulou nimei phaan tei, arana ruina ata swmlouna kum katiuna ai kum guangmei kasiam nai. Kummei ganv khou, ra rui ni kadau kadau chamei tiilouna, una PACE NGO hei kumna kasiam thaulou kummei. Nang sek nai. Mi, hei kum, meic rana ryanra kai nganv sat sat pui ganv khou, fail sw pui ganv khou, ramei tei difficulties azu ariu guang pui ganv khou tei. Nuh puni. Kachaeng nai di, sw kei puni. Kachaeng nai puni ta, nang rana ta katiulou thaymei samei ha. Emotional intelligence kawmei tuang indicator the. Empathy, padeihmei khou ra. Empathy tw bammei hei, ganv khat tuang lungluan, ganv khat tuang kakhanmei, ganv khat tuang lungning luan tei. Ganv khat tuang feeling, ganv khat tuang lungthu khou nai bammei tei. Kakhan duanglou thaymei, ningkhalou thaymei, ganv khat tuang experience ta bahap talou thaymei. Mei kummei hei kaw the tw the tho. Emotional intelligence ti kaw twna de. Mi guay nai pui ganv khou panguhmei khou nai dat nimei hei social skills, tam society khat khou healthy relationship khat le khat, niw kariu gay, duang gay, lungcham gay, twmei tuang alam gay, latsa kalu gay twmei khat khat khang gay khang rana kakhan karilouna swmei tuang social skill tei ni kaw puni thu tuang se. Emotional intelligence ni kaw e. Mei khou aniu tuang society khou hei taw hei, mei tuang emotional intelligence hei kaw mak rap pui ganv khou, aseina dai thau parap twmei zat sw timei thu, emotional sw kari bam ti the aniu taw hei. Kum tina aniu hei relationship build sw thay mak tuang. Relationship build sw thay ti mak de. Taw hei, aniu ruina Zeliangrong Union ta sa tiki Baudi pat dat ni. Khou ruina Ruangmei langna patna sw thau dat tiki RNPO thamei Ruangmei lang khou Zeliangrong khou za kathumh padeih tina khang the twna Ruangmei lang khou swzauc pat dat tiki, RNPO kanei pat dat, Ruangmei Student Organization kanei pat dat twna sa bammei aniu hei nam khou kai dat ti, khunpu khulek tuang lat agaymei tuang hei kai chana cham khou na sini agay agina bammei relationship khat sin build sw thay mak ra bammei emotional intelligence kaw ti makna the aniu hei. Khat khat khang ning kadatlou thay mak, khat khat khang kum sai ti kum puni, logic tei apply swna e kum sw tu gay ntumei, kum sw ti kum dat puni, kum dat puni, kum dat puni, kum dat puni, e kum ti tu ai kum lang ni tuang the twmei guay ta zaengna sw mak kena khut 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 khou phing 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 khang khat kai tu guangna dap ra zinza ram zinza kummei za hei aniu khou sarinmei tuang sw bam gaymei guay hei emotional intelligence kaw makmei tuang indicator pang ase thunai the twmei ta aniu thaylou khang kage nai the. aniu leader gaymei cha pang bammei. Hei ni mi tuang emotional intelligence gay makmei khou hei indicator, mei khou hei reason daihmei akhat the. Kumna mi zaeng khou tei ruina aniu khat khat ta lam thay makmei azu nai the. Hei zaeng khou ruina asei mei guayna khou ai kariatlou nimei thu emotional intelligence hei thui kau ku ro khou aniu zatmei lungniamhmei zat khou rui lungniamhmei zat, lungpuam dat thay makmei zat sw khang aniu ni kasiamh ro khou. Meic rammei kum bam tiki tukumna aniu ngam bam nina. Kumna relationship gaymei tuang taw sa kei kamei guay tei aniu tuang emotion guay hei manage sw ngammei zat swna lungc la twna mi paan khou tei ruina society kara gay rih gayna, kaikhunc khou ra gay rih gayna, khat khat ta abai adapna, agay agina, sw sw ri sw nimei tuang khou lagay lalungmei tuang zat guay ti makna, chuzaenghna, gyan tana, lungc gayna, mbaanv thayna lungmei zat sw khang aniu karam da rui khou twmei tei meic guayna khou kariatlou ni tuang the, thangc ku the.